My people, una well done. This last day of the month of September, I wan pray with una today because as una dey comot today, Bible talk am for Psalm 44, verse number 3. Say the children of Israel, dem get the land not because say dem gallant, not be say dem get power, but because God favour dem. Today, my prayer for you, my brother, my sister, say as you dey comot today, make Baba God favour you. Make Baba God help you. Make your way smooth today. Make your way soft. Make everything wey you do today prosper. Because na your time for God favour today. And even today sef, as you dey comot, make all the good things wey you no enjoy from the beginning of this month, make e reach your hand even now. Today, make Baba God favour you. Make God bless you well well. Make he pad you with better blessing woto woto on every side as you dey comot and as you dey come in. God bless you. And may this month end with better, better blessing for you. In Jesus' name we don carry pray. Amen. God bless you.